Súper difícil porque no le dijimos a nuestros padres. Le dijimos, pero nos dijeron que no. Pero entonces, como no estamos, pues no hay nada, solo hay 2 rollers, que uno es de ella y otro que es mío. Pero como nos aburrimos, yo me caía con esos rollers. No, yo también tengo rollers. Sí, Ahí está. ¿Cómo se hace? Ahora es mío. Ahora el cartón. No, porque yo pongo acá y ahí pongan cosas arriba. Ahí está. Mira, Se mira, prende. se está prendiendo. No, me apagaste. Ay, apagaste, nena. A ver, dame que yo tengo. Tiziano. Vengan acá. Bueno, busca un cartón así podemos hacerlo porque No, hace haz calor. esto, mira. Haz esto. No hay que prenderlo. Apagaste, Martina. Hay que poner más cosas. Todo, poner todo el rato. Acá, cada puntita. Ve que ya hay mucho. Al carbón tenés que ponerle. No, primero tiene que cambiar. Dale, se Ve que no pongan tan grandes. Ay, mi amor, pongan qué chiquititos. Bueno, ahora un cartón por Chiquitito, favor. chiquitito. Un cartón este cartón. Chiquititos. No, para prender este. Dale, yo hay que cerrar la parrilla. Sí, así. Listo, no tiren ese. Ahí Hay está, que cerrar ahí la está. parrilla. Otra. Y ahora sí podemos tirar. No. Ay, que está caliente. Mira. Ay, estás caliente. ¡No! Tiren un poco más de... ¡Ah! Tené. Chicos, ¿Tiene no el celular?